Mae'r Manteision Dwyieithrwydd i ddysgwyr, wel, ar gyfer byd gwaith yn fanteisiol tu hwnt. A dyna beth i ni'n trio, wel, dyna'r neges gyrfa i ni'n trio rhoi y cyfle i myfyrwyr yw bod yn cynyddu i cyfle i gael gwaith yn Cymru. Yn enwedig meysydd gofal plant, gofal, y cyfryngau, arlwyo unrhyw le lle mae'r elfen cwsmer, gofal cwsmer yn gryf, gofal a iechyd. I ni'n trio hala nhw i edrych arno fel sgil ychwanegol. A fydd yn gobeithio yn agor y drws iddyn nhw ac yn cyfoethogi i siawns i gael gwaith yng Nghymru.